Rimchaksode sakantiko nani gitalba video-na, gitalba mande ong·chimode channel-ko subscribe ka·na, bell icon-ko sikdip donjolo monchakode na·simangchi notification sokangna gita. Dakemina ripengrang da·alni video-de ian an·chara maidake XML tarigen mo, uni gimin ong·gen. Maike XML tarina nanga aro maike XML-ko an·ching input ka·gen mo, aro maike Google Drive-ona an·ching upload ka·gen. Uani giminsan ong·aigen video-de ripengrang. Dakemina da·ode anga mingsa project-ko anga tarie nisoatchengna mo. Dakemina da·ode anga ino swing, photo swing ong·gipako, swing effect on·gipako anga na·simangna nisoatchenggen. Dakemina uko anga joljol XML-ba tarie nisokangjolgen ripengrang. Dakemina da·ode ia changbo, dakemina da·ode anga ino jekoba rataigen mo. Dakemina da·ode create project-ko nikenga. Iangaha dakemina create project-chi angaha dakemina ichia plus icon dakgipachi anganok. Dakemina ino photo ra·bagen, je photo-koba ra·bataigen mo. Dakemina irangko ra·batgen. Dakemina iko dal·atnade pangnan agano anga, ia side-chi ia three dot dakgipa donga. Dakemina ia fill composition area ingipa mo. Dakemina ia. Dakemina da·ode ripengrang. Iko anga irangona on·tititike salatchengna mo. Salatna maiko ka·na nanggen ripengrang. Changsa dake photo-ko step ataibo. Step atemina ripengrang da·ode iko dike salatbo mo. Step kamemina salataibo. Indake mo. Ia ong·ainok. Dakemina anga iko ro·atkuna adita. Dakemina ia ong·gnok mo. Ka·mania. Ia ong·aha ripengrang. Dakemina da·ode photo-o an·ching effect on·gnok, effect on·osa swing ong·gen mo. Dakemina ripengrang. Da·ode joljol an·ching effect on·angna, dakemina ichangbo. Photo-ko changsa step atbo, step atani ja·man da·ode na·simangna dike show ong·gen mo. Nakatgen, dakemina da·ode effect-chi angbo, effect-chi angna da·ode ino add effect gipako nikenga, add effect-chi angbojok, ino da·ode tiles-ko step atbo mo, TILL nangjoa, TIZ-on nakatbaigene, tiles ia. Dakemina da·ode iko ong·aha ia standard setting-chi angbojok, standard setting-chi angna da·ode ia mirror gipako nikenga, mirror-ko on ka·bo, on ka·ani ja·man da·ode iko changsa step ataibo, step ataibo mo, back daktetemi ba tetena nangjana dake. Dakemina da·ode add effect dakataibo. Add effect dakani ja·man da·ode ino ripengrang angtaibo, oscillate ne, OSZ-taibo nakatbaigen. Ia, OSZ-o nakatbaia mo. Ia oscillate-ko da·ode ra·babojok. Ra·bani ja·man da·ode ia standard setting gipako nikenga. Standard setting-chi angbojok. Standard setting-chi angani ja·man da·ode ino angle-ko 90.0 dongen angade, pangnan 90.0 donengaia mo angle-kode. Dakemina da·ode iko 90.0 dakatchengna anga. Ia 90.0 ong·aha, dakemina ia frequency-ko da·ode, frequency-ko da·ode, ripengrang frequency-ko. Kema hebo ripengrang mo, soldi man·emina chia ginting maiba dakea. Dakemina da·ode frequency-ko da·ode 0.60 donatbone. 0.60. 0.60 ne, batangaha. Iane, 0.60 ong·ahaba mo, dakemina da·ode, ong·aha, mamko ka·na nangjoaha, dakemina da·ode iko step ataibo, step atani ja·man, ripengrang da·ode ichi add effect-chi angtaibo, add effect-chi angani ja·man, ripengrang da·ode ino swing-ko add ka·baskabojok, da·ode swing ne, SWING, swing, SWIZ-o nakatbaigen mo, dakemina da·ode ia swing ong·eha, dakemina iko step atbo, step atani ja·man da·ode ichi standard setting gipako nikenga, standard setting-o step atbo, step atani ja·man da·ode ripengrang, ichia swing-chi da·ode napangbojok, dakemina da·ode iako, swing-koba ripengrang da·ode frequency-ko da·ode 0.60 dongenok ne, frequency-ko da·ode 0.60 dongenok. 0.60 ne. Ia ong·aha, 0.60 ong·eha mo, 0.60 dakemina angle 1-kode, angle 1-kode -30, -30 ne, -30, -30 ne, minus -3.0 ong·gen, -3.0, -30 ong·joa, -30 ong·ode milijoa mo, -3.0 ne, 3.0 ia, ong·aha, dakemina da·ode angle 2-koba apsan daken plus ong·skagnok, minus ong·skajoaha ne, angle 1-o minus, angle 2-o plus ong·skagnok ne, ino 3.0 ong·skagnok ino. Iane. Ripengrang ia. Ia ong·aihabo mo. Degimna ripengrang ian ong·aiha, da·ode back dakatebojok. Back dakatebojok mo. Degimna da·ode ripengrang ia ong·aha mo. Na·simang ia dake photo, eba effect on·gipaniko na·simang swing effect-rang on·giparangko nina sikenchim ong·ode ripengrang angni video tarigipa donga ripengrang, na·simang ianoniko nina man·gen napangemina mo. Degimna ripengrang da·ode iako an·chingara maidake XML tarigen uani gimin ong·skagen ne. XML tarinara maidake tarigen ripengrang, da·o anga joljol agana aigen. Degimna ia ong·ahabo mo. Ia. Degimna ripengrang da·ode iako anga XML maidake tariskangnokna. Ripengrang da·ode anga ino new project-gipao da·ode anga ino changsa stebatgen, stebatani da·ode iako cut ka·gope galatebo mo dake. Cut ka·gope galatebo, degimna ino seatbo, na·a maidake iako tarienga mo, anga chanchipede swing photo effect dakerang anga title-ko seataigen mo. Degimna ong·aha mo. Degimna ripengrang da·ode iako nikenga. Share button-ko nikenga. Share button-ko nikon ripengrang ka·machi, ia ka·machi donga ne ripengrang. Ia ka·machi am·onangode nikgen XML ia. XML-gipako nikenga. Inoba man·achim mo. Inoba man·achim ne, inoba man·achim. Ino tangka gamna nanga. Ino man·a, inode preset tarina man·genchim ripengrang. Degimna XML dongskaa mo, XML-de da·ode free man·gen. Degimna da·ode iako XML-ko changsa stebatbo. Stebatemna da·ode ripengrang ina export-gipako nikenga mo. Export-gipako nikenga. Da·ode export-ko stebataiboha. Export-ko stebatani ja·man da·ode iako mai ka·na nanggenna, Google Drive-osa upload ka·na nanggen ne ripengrang. Drive na·simangna dake nakatgenok ne. Na·simangna dake nakatgenok, nakatani ja·mano ripengrang na·simangna iano donggen ia. Ia Drive-gipa dongenga mo, na·simangoba donggen Drive-gipade, degimna Drive-ko stebatbo. Iako maibaton ripengrang. Da·ode iako maibanade ripengrang na·simangni data-ko on ka·na gita nanggen ne mo. Data-ko on ka·bo. Data on ka·chengna ripengrang. Ia. Degimna ong·aha mo. Degimna ripengrang da·ode data-ko on ka·aha, degimna da·ode anga hotspot connect ka·sangkona ripengrang ne. Ango MB dongjaha. Degimna da·ode ia ong·aha. Da·o nisoataigen anga ne. Degimna ripengrang. Da·ode, da·si agana gita dake. Ichia export ka·ani button dongaba mo. Degimna iako stebatbo, stebatemna da·ode XML-chi angemina XML-ko stebatbo. Stebatemna iako changsa click ka·bo, click ka·ani ja·man export-gipako nikenga. Export-chi angbo, iangani ja·man ripengrang da·ode na·simangna ino Drive-gipako nakataigen. Ia dake song·genokba mo, dake song·genok da·si agana gita dake. Degimna da·ode ichia Drive-ko nikenga. Drive-ko stebatboha. Stebatani ja·man ripengrang da·ode ichia save-gipako nikengaba mo. Ia ki·tikchi. Na·sima uijagen saobarangde mo, ia ki·tikchi save-gipako nikenga mo. Degimna da·ode ripengrang save-gipako stebataiboha. Stebatani ja·man ia upload ong·engaha mo. Your one file is being, maiko aganachim. Degimna ripengrang da·ode ia one upload ong·aha ne. Uploaded ine seangaha ia notification-o mo. Degimna da·ode ripengrang upload ong·aha, degimna da·ode ripengrang. Da·ode iako anga direct back dakangainok. Back dakangainok ne. Degimna ripengrang. Da·ode sena gita nanggen on·titi. Degimna da·ode ripengrang. Da·ode anga Drive-ko sam·skangnok ne. Drive-ko am·gnok. Ia nikengaba mo ripengrang. Ia nikengaba mo Drive-gipako. Da·ode ia Drive-chi anggnok anga. Iangemina ripengrang da·ode Drive-o maiko maiko dakna nanga aganataigen ne. Degimna ripengrang. Ia ong·aha mo. Ia ong·aha ripengrang. Ia swing effect. Ia swing effect-gipa nikengaba mo. Da·si angni maibatgipa swing photo effect XML inemung anga da·si type ka·emna upload ka·ataba mo. Ia ong·aha mo. Degimna da·ode ripengrang. Na·simang mijarango sing·tokenga mo, maike XML taria, maike XML taria, XML file-ara mai dakgipasa inemung sing·gipa donga, unigimin song·a video-de mo. Jemangan ma·sigiparangde ma·sia mo, unigimin ma·sigijagiparang song·a video-de. Degimna da·ode ripengrang, na·simang iako chanchipe YouTube-o ba sanaba file banoba na·simang dake maibarango Na·simang file link on·na sikenchim ong·ode ripengrang, na·simang iano edit ka·na gita nanggen ne. Uno edit ka·ja ong·ode public download ka·na gita man·jawa, uko mo nang·chi request sokbaigen. Nang·chi request sokbakosa na·sa send to request dakatna nanggen mo, unosa bichi file sokangskagen mo. Chanchipe mo, anga na·simangna uijagenchim ong·ode video tariataigen ripengrang ne. Uni gimin, neng·emna da·ode ripengrang, na·simang iachi ia three line dakgipako nikenga mo. Three line dakgipachi angbo, iangemna da·ode ripengrang, ka·machi nikenga ia manage people and link gipako nikenga mo, link gipako da·ode. Ichi angbo, iangemna da·ode ripengrang, da·ode iano, iachi, ia ka·machi ia change gipako nikenga ne. Sorry. Iachi ia change gipako nikenga. Ia nikaba mo. Nisoataina. Phone maiba akenga. Ripengrang ia change gipako nikenga ne. Change gipachi angbo. Iangemna da·ode only people add can open ine mo. Manide, iade dike dakbo. Na·simang iako public-o dakja ong·a ong·ode, public chanchipe nang·ni link on·gipako download ka·na man·jawa mo. Nikengemna da·ode ripengrang. Nikengemna iako nikengaba mo. Da·ode iko step atbo. Step atemna da·ode ripengrang, iako anyone with the link dakataibojok mo. Nikengemna ino sengbo. Nikengemna da·ode ino senatna nanggen. Update ong·enga mo. Ino ong·enga, update ong·enga, senatna nanggen. Ia ong·aha mo, update ong·aha. Nikengemna da·ode iko, iako copy ka·aibojok mo, copy ka·emna da·ode, nang·ni jeo link on·na sikenga. Uanoba paste ka·ataibojok mo. Chanchipe iade link ong·aha mo. Chanchipe, ianoba man·gen. Ianoba man·ainok mo. Ichi three line dakgipachi angemna. Da·ode send and copy gipako nikenga mo ia. Send and copy gipako nikenga. Ia mo, aino mingsa katta on·na sikenga ripengrang. Ianoba copy ka·na man·gen. Ia copy link gipa donga mo. Copy link gipa donga ne. Ia copy link gipa donga. Nikengemna copy link ian da·si agana dake copy ka·emna paste ka·na gita man·gen mo. Copy link ka·ode, manide na·simang jeo, na·simangni chanchipe nang·ni YouTube channel-na saoba XML on·engagenchim ong·ode, na XML on·na sikenchim ong·ode, dike tariemna XML on·na gita man·gen mo. Nikengemna ripengrang, ino mingsa aganatgen mo. YouTube-niko na·simangna XML-ko download ka·genchim ong·oba, iano nikaigen ne. Ianon Google Drive-o nikaigen, na·simang je file-koba download ka·bo mo. Google Drive-o nikaigen XML-kode, XML-kode Google Drive-o nikaigen mo. Nikengemna na·simang uko maidake input ka·gen ine chanchinaba donga mo. Mitamde file gnangba on·a mo, file gnang on·giparangba donga. Unon man·chapaigen uakode mo share ka·na. Nikengemna ripengrang uno share ka·na man·jagenchim ong·ode Google Drive-chi baimona na·simang iako Alight Motion-ona maike input ka·bagen ine chanchinaba donga mo, anga ino aganatgen. Nikengemna ichi three line dakgipako nikenga. Three line dakgipako nikengemna ripengrang, da·ode iachi ia send to copy, sorry, send a copy gipako nikenga mo. Send a copy gipako nikenga, da·ode iko step atbo. Step atemna da·ode iano nikengaba mo. Alight Motion gipako nikengaha. Da·ode Alight Motion-ko da·ode changsa step ataibo mo. Step atbaha. Step atemna da·ode ino senatna nanggen ia imported project ineha mo. Nikengemna da·ode iade import ong·baha ne ripengrang. Import ong·aha. Nikengemna da·ode import ong·ahaba mo. Da·ode Alight Motion-chi napange nibojok, napango ripengrang. Ino da·ode nikjengaba mo. Nikjenga. Badeo donggen ine chanchinaba donga na·simang. Ia project-chi angskabo ne. Ia project-chi angskabo. Da·ode project-chi angemna da·ode ia, ripengrang, ia swing photo effect gipako nikengaba mo. Da·siangni maibagipa. Ia ge·sagipa. Ia swing photo effect gipako nikenga mo. Nikengemna da·ode, ripengrang, na·simangna ino photo nikjagenchim ong·ode ripengrang. Photo nikjawa na·simangna inode. Photo nikjawa na·simang XML download ka·genchim ong·ode. Nikengemna ripengrang da·ode iko mai dakna nanggenna. Da·ode iko step ataibo mo, step atemna da·ode photoko changsa step ataibo, step atemna da·ode ia color and fill gipa dongenga mo, color and fill gipako nikenga. Da·ode na·simangna ino photo nisokjagenchim ong·ode, idike nakatskagen mo. Nikengemna da·ode ripengrang, da·ode ia nikengaba mo. Iako, da·ode iko step ataibo, ino photo add ka·bana gita man·aigen mo. Ia, dike add ka·baibo mo. Ia ong·aigen ne. Ripengrang gimikan u·itokai nokon mo, anga ma·sitanggenchim ong·ode video tariataigen gital dake. XML maike tarina nanga mo, uni gimin video ge·sa ra·bataigen na·simang namnikgenchim ong·ode mo. Na·simang namnikgenchim ong·ode comment ka·bo mo, na·simang comment ka·ja ong·ode anga maike taribagen. Dengimna da·ode je je ma·an comment ka·e donangachim uni video-ko anga ra·baenga ka·sin ka·sin mo, mainanode somai dongjaenga video tarina gita aro phone-ang storage chakja mo. Dengimna video-ra ro·angaia, dike tutorial tarijokode mo, dengimna ka·sin ka·sine ra·baenga. Dengimna ripengrang, da·alni video-de iasan mo, na·simang sakantiko anga ma·sigen ine ka·donga, dengimna ma·sijagenchim ong·ode comment ka·emna u·iatbo mo, anga gital dake video tariattaigen ripengrang na·simangna. Dengimna ripengrang da·alni video-de iasan mo, re·baenggipa videos, gimikkon grongskaina, mitela sakantikon.